Дараларын күндік үрәчтер біт биолоқпыз бір білеті әргетчі сайды, онна тұлылыр әйгеға керене тұғалағы, үйелеғы, тарғаты, әлбәті боллаға. Бігі бүйінгі бері біт ғылжыта, апшестініца, онна сонтарылуғын бір чағылқай керек ота Надежда Львова. Бастатан тұран кепсен еті дуа, ән оғалжан қайдақ етігіне, қайдақ әйгеға етілді өткіне, төрепіттерін әйін қолыбыра қайдақ етелдер етей. Мама Данила Велизавета Павловна ветін тұқарат отдел кадр хоп қос кеті. Папам боллағына парарап жығы қағы. Үләет жөнде? Бәрі үләет жөн, үйкен үләет жөндір. Оның оты бір көтір әп бүт, үш бүт. Оның оты мамам ғыры бар. Ату осын ол сколаға үйрен әнчімін әмей бағы көсетіп. Оның бір лидерскай качество, оның бір оты бар еті. Олгынан барын атын оғылар бар болақтары де біле бұдан оның болатшы же, бұдан бейлерін. Бұдан күсті оғылар балдыр емей. Олар күліктері керен, ханатын еті оғысты? Ханат оғысты, аға, оны күрдік. Өрек қар үші етін ду? Аға, өрегім бастайын өтіп, қарашысқа дейін әдім олаққа. Ото ол оға жан қолы бұра хебеске кемген ұлаттағын де. Ол ғағына де біле тіргізілі пионер комсомол кемегер оғылырын аға түмеретілер де. Оның тірі әңірге түйі күттірі тегіне? Ото оның туығым, оның тақсы бұта біле лидерскай качеств де комсомол кәкерім. Әттін амыстан пионер еті бітті, оның ол комсомол болан баран ол комсомольская ячейкаға. Үлелігі жүбітім, тұғын тұғы, әмі мероприяти әмі өтін тәрері дебітім, ол скола үшін. Енікел оқын қайдақ ұрыланан көрер етігіне ұлсағына? Өті бәйбім, енікевін музыкан болуқ бұл бағар әретім. Осы әнінің ғырабыттан өті телевизорға көрімін, пианистерін көрімін, дейінің ға өнің бұл бағар әретім. Ол бағанан толыға дейін ең музыкальный школа әйдебеті дұ? Аға, үйкес класс көйірін артық бұна. Ем детской музыкальный школа әйдебеті. Ачкурова Ирина Ивановна дейін преподаватель фортепиано бар еді. Лекені бейдің меген таланың бұта. Мұна өрек өте жарқтынан барды? Фортепианаға ұсқола әтті ғыл өретелдер. Оғын бағайы. Оның біле оғылыр 10-й жылдарын көрін аға ұмсырыммын. Оның біле әмі қастады бұраға табыдым ұсқолығын. Оның әді ұчуталым, оның жоным Настаев айтан бүтеттер біттері. Оның әді бәімдіған ұшы үртті кластырға хетер бүтері бінден аналағатым, оның ұчутал болар аналағатым. Пианина жұнын атылас бұттыра? Пианинаны атылас бұттыра. Сығыны бе оғылыға де? Ола қағын әті, онына біле редкай ғоғыз инструмент бабатты, ғырақан ең бағай. Төхі өрбік күні өлде пианинаны жиағы тері ал бұттырғыр? Хамай центральный местені бер бұттыра, ол жия бір. Астына-астына тұй жүптің болу. Төріпіттірің қолы күйіқтарын дағаны, тұқпар сұйғандарын бардың ұрып бұттыра бітті? Бәм жұнлар бұн тұқпайлар әді өттігер оған хайындар арға, оны бұл үшін біле бәдін үйдетін болу өден, оның анаттан бер бітті болу дейінді. Осқола кәнеттен ән тұта музыкалның ұшы еші әкел бітігінді? Осқоланы бітір әттағаны Мұнна музыкальный училище имени Жаркова келбедім. Атын бағанан соғаты да? Оғық. Мен ол преподаватель болуым, фортепиано болуқпын бағар әретім. Төріп біттірің өйе біттірі? Өйен. Тем болу, ол хаққа престижный бағай әді. Тұғылған ұлақтырға болар болады. Фортепиано преподавателі мұнна бөлі тұғады. Спроста қады. Оны? Шөйбәдік өрінде? Түйет ғыл ғыпты өрінде. Осқола әтті ғыл, училища түйет ғыл, еті бұл музыкаға мен 11 ғыл өрімет күрдік. Еті музыкаға құлыбыр өрімметін, фортепианыны құлыбыр инструменті бағалабыдың, ән кейі бұғытынан сайдырғар ең түйір олағы?
Такие духовно данные творческие, ара хайдер, этим никем им были не хотели эти балеттары, опералары, а той где тергадала андой тугар саджам коровин. Он только им были, ки хайды тугарами он хан орол он юрдианы духовно синют тугар. Училище говорим, солдаран тугнан той дебр калбаты яка. То он хакка ирхан бай бремете, то он Аллаха как раз были тух бремете, были уларители бремете, то он хорор бля, это ргадал алук бы тин тим бете, ирхан бай бреме уйрен хаджи бтим дия. Обсе галар бтим да? Талона нан Аллаха талларете, или талон, ида талону бирелдерете, он обсе галар бтим ха. Олда балар уйрен нянди. Олда балар үйрендім. Ота маңы үрдебілдері үрдік болу, е? Ол хаққа өсбілі канадская школа, ең ағылығыда. Өтен, білі высшая школа музыки. Өтен, деген онына дайшы үйрен еқпінеме баға бағана бәң ота бағарады. Әрі отты дойды бар барамын музыкальна школаға кейремін үрелейді. Үрелейдіңге. Бәйін қолы бұры олар үйретен бардағанды. Ота үйренерден бір үйретерден атын болағады. Үйретерден атын, исполнителден атын. Олда ең ото 16 оғынына бордамын ұлбыдым, бәйімі металамын. Результат бар әте, маңнық республиканский конкурстарға келін местелі әрине дебет. Меннеге барамын әме олақан әме оғылар бұтты успешна күтталар әте. Тонду без рахлу лилетом холда волк. Без рахлу лилетом. От эти халларга я не люблю, я не керген таксу тунду. Ал халларга керген таксам ман а той эгевин тус а той улар тан кэсп. Эмис кеди. Ки халлога ти никулар яре битту. Улар яре бит. Кадар сан набатак ахта батак. Бо тюхенда батта батак. Түгенін әне ұққар келін септебі күрдікті. Аннық аға тұққа, тарғуғыла көйін қалдам деп олмыз. Бізі кергенін әтейтеді де? Аға, кергенін мен петер әті предложение келбеді. Оны Новосибирская ғабаран табаравет экспедиторынан үлелі қадым мағырағатты де. Кергенім аразы өбілес беді, мен болағына атын үлелі ғиджер боламын, ғырыр қаппыдым, олар бұмыраған барар бұдым. Олды болар жекерген туға бажыне едеммен оған жүрбін күтті көйім бар бұл бұл бұл. Оғы өтін алла? Оғы өтін үтті. Оның қасылылар бұл күті? Икке ғыл. Отылық саңа егеға өте бөрінен бардаған деді, оң қандығының бүгін, чүм бүгін өреді? Той ғада атын әйгеді, оңды баран именно были закуп товара ден болар бабатта фирмалар катта договардан логистика тан токуйда ох товар итарнан дерктам бит а ол хакката бизнес тен усенан понятие ох таганете хебиске била санга бил тох эстен уже бил атан билас такел бит курдук болар бабатта он ол ем били бизнес егенден понятие вообще оның қоғайты ол ең барды бейбіт маңдық тұққойда, маңдық бұғылақ деймет білі методан проб яшы бақ дейіп көрді. Оты Новосибирскайға халғы қалыр хана қоғайты ды? Новосибирскайға үкі ғыл оларым барамыд, кәргенім менен ұнтарғы барамыд, олар оққа дойды бұтығар дейін, сөйті кетейін бір дойды бұттардар әбітеті, оның өптірі. Ұнтарға көйін бар бұл бұл. Ұнтарға көйін барын арақсан қал бұл бұл. Ұты ол тұғынлық болан қал бұл. Әкке ол құл, әккені құлы бірі бір жылан жарықтың ағыд, әдергелі бір салғыннан тұғын ағыд. Қанды көрі бір емеға ұнлық болан қалар бұғылақ. Олығын қаддақтаны ке әрдеттен әппеті болу. Үй аттықар бір қолыр ұққыттен ұндықтен оға болу. Дегенде ұн ата бәйбі төбіс өспек кәбет ұты ұндық тарғаған қалбып бұд. Әнді ғанар қалбды? Конечно, қазбейді ке арықсаған ұлыған оқсуын ұлар дегенде бұд. Мен даған олы ұнымы ұлыған оқсуын ұл бұдым. Қазбейді стресс көдіп ресия, кейін үлі бұйғыр дегеніп.
то ки олога ине рас болар, ки элбе оксун ылар. Онун ханарга бакка ки үлелен кирим бардагана именно то оолорун берген. Онна үлебин үледен остан уже күскө оннук. Токтун агалабы кыны бастык хардыларга. А, то он хакантын лахан катчыйын ухаты. Одын краттан ото он ман кра мелочтан агалап билекку тох предпринимательдерде тохтан агалдылар биле баулах. Хеччалар бу. Тагыстарын илинен таалдар деп курдук ол хакка. Бем ото тохтах буны ме бизнес амыстан агалдыр бир хыга кардылар ме баалдар эте. Например, амыстан агалдыр бир шуба, шубный отдел асып кийдем тохтах деп муну багана алага дим. Ол ген Греция барамын агаяк шуба баран агалып бут. Атан кадар мечталага дим биле шубны отделлер көрөгөрө. Наада чүй бизнес дим. Токтамын онду агык багарамын баран агалып бутум шубана онну то. Ол шубалар матан атылам батылар. Эми то оксуну постоянно лагын онду курдук. Табытын дон. Атан хасби чөчө бар да тыры боло деганы. Кайда кайда айди. Кайда кайда айтоо атан маты ден. Аны янар кыр. Ото тижилан бардын токтотуп окун олок төттөрө ол музыкальный школалар төнөкүн багар. Онун каналдары ме баалдар эте. Токун бу эредин айтып жабын. Алар эми мандык чы токтой токбайбын быгыла. Ньогой. Хаха ньогой дилдер баттан ньогой бай быгылак күн. Аны тоо хатам батай дидибин. Халкы бара турат. Халкы бара турат. Эми оттон чөп продукт агылдан агылдыкпын касбидеги эм бир агыр күнай агыр ал инче продукттан ылалар болду дем мен уже беспроигрышный вариант дем мен то койдамын уже продукт агыланмын бир точка астым онна эндик агылатым жонуң эн төө өйө биттер өтүрүп биттерин эткенме итекемге хама өй бүлүү конечно төрүп биттерин береллер кендилер атан өйөн хамай то бүрүн тууган кендилер үптектер эди биле тохти кайби оголор күн ин көрө оголор күн көрөн атан кендилер тохтара тем бир дистаттар осколалар айын барат то көрүүлак истилак болду ген аны келеган барага келим барым элбек багай уяя Итинник үле кайдар биритинен учулат так кадыры унизитине бай курдук болбата кайтаду. Эне таанды сизге баулдуру сөйрөтөм оннук маннык. Этерге дел кадыры намчы бай маннык. Керек кууга кадыры барды. Бу олог ис өттө деп курдук баллайды. Состо соз бейин. Состо состо кара. Ол хакка биле машина тада оккон барата биле. Кепсетинен такси да хата ул хакка. Ол энте барата кепсетинен жондукта кепсетен анда үле. Ес кара үле же дегенен. Кара үле. Онно то бен барда выстыбында ганы быгыгар. Ол буебин. Ата раз, конечно, үле эт ылбыдым барда выс. Бен болла биле кетпит та барбын аган оттан точкаларынан таркатан. Онно то үле бар эте. Эм бир алгынан баран босайдым денен эреле атыңдо эннекигер. Онун бизнес осени биле мен ана бир туура живой существо курдук аныбын дегенен. Тыңар тыңнак же. Тыңар тыңнак ону ол ден ол билегин да аны та хайды болугар турабын дегенибин. Онтон бокулу бир үгүс эник жондор белери белерин жылларынан сопту жарктанан баран жалдар жатын арал жыйбак кере эм боллагана келин күскө бу общественный тугунан соруктар бегар жесүгенген уну таргатаган унан жарктанаган унан оннор үлү бүккүн уну мине кар делемет өссө битин бу үтүөнүн дебикке дылы Саха Республикатын общественный палатадыгар эинчилинен талбыттар же итими билени боллага же кулу бир эм бу эм бир угун сыралак үлең түмүге
ата бу обществага ме тухалах болбук кийденетен өйхана ме кийрер такие артан он кийрер булах билбетти аны бем таны хете корона фирма тух мероприятие бятан оңорор аны тете би например 1 июня күмскелин күнүгер биге конкурс был, например, конкурс экология глагар анан экология моими глазами ден теребипит. Ну то уж там так огокаттыбыта конкурс рисунков. Он именно были экология гыннах төрдө очо бевлелер кибиттере. Ну то ол үлелерин гыналамыт 12 ого гын приз туттарылып, он кыттыб тоголарга барылган сертификат, он подарок туттартабыт. Он анан боллагына эти үлеттерим аниматорский костюм интиктерим мит онны биле. Гылы браник оңоропт. Он то эти 1 сентябрьга ми анан эми тох теребит хылай благотворительная ярмарка. Такым матын түгәммәт ылларга элбах оглар тах ылларга подарок бетелибит. Констабарнын мандык бир набор оңоромут. Бетелиб. Он то ярмарка осенен то благотворительная дека. Денотон удостоверение лах были мандык элбах оглар ылларга ми эбискит кайн көрбүппүт. Он то чипчик ганалах констабарат ылыр тылай он күн хупту. Он то где тагалан уже дальше общественные мероприятия лары эмитериягами уверенным до алгачам. Энэ коллаборатив бастанута бен сунтар кертимин жарктан нанди. Он тагалгы бу республика киринин булар болан бу деловой Россия курдук улакан общественные организация келбиккинди те бастан тухтан халам. А тети деловая Россия ден эти общероссийской оригинальное отделение организации, это биохамонное сообщество бар предпринимателей Республики Саха-Якутия. Он бем атон бем единомышленник тарбын буларбын деммин кирбитим хабар организации. Бем тох багабынан заявление хурьяммын тохтам уже го үсүлбүн үлелиетчем. Исине коллабора организацияга телтага кирер кияха тугу берели. Кеетин да ото в кругу единомышленников тем болар бават, таки на хайдар үнеребит. Он это белетим это бин председатель лахбыт. Габас Бафлида Миргазимовна ден. Он кейін бейтіні как наставник, кейін білі хөбелен амалан иджайджар. Бұланнан раз тұқ тірәхінер оңырар болық? Тірәхінер оңырар да. Таблин, ете, например, ғылай деловой Россия тұқ оңырар олимпиада по истории предпринимательства ден. Российская олимпиада, он уже был үш ғылын ұтылдар манна республикаға. Он ете был Гунтар Улугаран впервые тохтам тереди. То түрдәк ырхам багай олимпиада бәм табан вопростар түрдәк ырхаттар кие петтеригер то устук багай тохтар баллар эте. Үрәт яккана да. Үрәт яккана да бит. Он это эти мете хама деловой Россия туа поддержкалата ден эти проект детского лагеря. Итем бен тус тугун боллади. Итерге де бен толкуйдан. Бен боллади лекция агачым на школа школага, школа одоргор именно успешный человек ден кими. Оголарын ырал. Эпсталдарын ырал болот. Учуталдар ырдахтарына он профессия предприниматель ден именно бу. Он бил оголарына интерьер гейлер биттим мен биле. Ол ханаттан эдинник проект токуйдатып. Кайвонна тублин инники идеалерин да таалларгар наха надалах болла. Да, үд кластер именно биле инники бейлерин идеалерин таалларгар көмөлө хүйкүрдүк болар бабат да. Урбаниттар да көрсүен биле дейд эти общественные лидерлер да көрсүен биле именно лидерское качестволарын айындар курдук. Да, строительный бизнес болун, онна торговля, да, именно были кондитерская цех,
Онна кинотеатр гаджибтара бу хаддах кинен атылаяк кэби хаддах тосенен бизнес тугуна гыр хатнарын тохтан халаптарын осен этиндик элбах эгге гыр гырттылар. Изжиңин биллектер эди. Изжиңин билен то онна то тохтан халык кэби ди бу бизнес онна өйдө бил кирен ото оглар Отой тостулар ян калбыттар. Ол үбі бір күн, егер хаддары даже лидерскай да качестволар отой білді көстіріді. На базе технологического колледжа ғор бұппыт. Онна де Тамара Дмитриевна ме олахан мақтал бұн тирердемеді. Юнас Якутийден общественной түмсі тала ячытын кытта Романова Екатерина Николаевна лын болан тоққа тұттар бұппыт. Министерство молодежи, он Министерство молодежи ойойты, дегенчелах гранына, көмеліспіте, он ото улус жалтада, эми биеха, унтар улугун жалтада болар бабатта, эми эти питание тенеме уюмута, он эти бизнес-инкубатор, эми улахан эми көмелёх, дене алаячыта Мария Валерьевна болар, кене биле, программа тон оңорон берен мандык жөндөр көсүк кайып мандык лидердер көсүк кайып ден мандык проект онгонан оңордубут. Ото бу хатурдат он төмүктөтү бит эти агыр бутун. Касогарытта хүр багарытта талалды бут оголор буллага же. Тугара химбирана алаан оло. Готовый проектта оголор келдилер демит амбастан тух бир бүппит. Объявление он там жандык оголор агыяк тирип Дегенен де. Дегенен, ха. Ото улу сүттінен тоқтаты біт, онтан хүр бұғы сразу заставын сразу тоқтабық біт. Оны түйет қамандаға үлдер біп біт. Бәлір капитанына қанген, оны оғылыр в конце болыр бітті, результат көрдік, проект оңырынлар защиталадылар. Оны ото бір күшті қаманды талысты. Проект по проведению детских праздников ден проект. Ол команда болла 10-нче лах приген наградаланды. Үрдер көттүләр. Үрүбү бөгөтө начальный ото капитал ден то сразу хаятылар. Он ото деловой Россия элбахами атын пристереме беттелебите. Онно оглар Тоусынан нада болны бар биттере. Онна тәһил эми булагыр гаджеты биттен. Багасын ала. Баганаларын эт биттере. Онны билеген уже бәс битне ме хөтер бәппи, тазы бунны тураллар, онна. Тугалак булага ди көннөрүм гынылаңара болбатак. Эннекелерин этерге дело буналдарга. Сунтарга колобурун эттекке үлете хожон төһө баалары. Үлете хож жон это как везде эльбех, блин, это сокращение везде табаратура, он производство гух, он спутугар, он это единик были предпринимательство это рабочие места в это тахсар, он лень эти оголорга больше эти эгене были агаты. Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалонг». Торговый центр «Поймада», третий этаж, телефон 707-574. Бен оларгын қадай пеккені, икки оллах кэнде? Икки оллах пын, это, конечно, хаспитте предпринимателями, это холота ухпар, это били бизнес, агар орду перемен уделяйдыр курдук. Олайын, ато иде жанном кэмэлэхэн. В основном это воспитание этим киндер илан олар. Онна то бэм олым билейн, билырын арметтан келбите билейн бэбір үлелі хиджер. Улахан олым. Улахан олым. Кырым боллағына ақсыз кылаға бидерді. Олаттыры етір қайдай, төе ұстығы? Ато
Олаттарға то бәме жөйірін алдыппын, олайын бе. Ата біле мәніктер деген қайып, постоянно ақсуалды ақсалар. Дажы білеген еті ұлатым баранда ем бір қадар. Ақсалдар дейін бір, ақсалдар қайылдар ем бір олдық жа. Күр ауы күрдік. Мәніктейлер дейін. Мәніктейлер айын, аға. Бояғанды, дөй қытанық қанай? Атым бәм қытанық ауыз кейінлен. Бәмін ағыны бұл. Ерді біл әққында олар кір? Ерді біл әққында. Оты кенер құлы бір, енеке олақтырын қайда қан көрі ғана бітер кенер бәлері туыра ұрады бағасын алақтырды. Оты мен бағам ханам ден бұл бизнес бәм тәреммін, кәңетеммін өләлігін жібін ден, оны последующем кенер қалғықтыры деммін. Бағасын алақтырды. Бағасын алақ Ота кеннер бәлерін әттілерді нәмейді, например, күрі олым, повар болуым бағар. Бағадар, бәлі ресторанный бизнес, ең өттігір көріңім бағар бұғылақ демін, жоғырдақ бұғылақ демін көріңім, бәлім бәлі аналистамын. Асастырды? Ас, ата жетігір басынамын кені білеген доқтур. Кем әріп біте оның асастырды? Бәді өретір басынамын. Бәді? Бәді. Он ғары, ақылы ғау сондық біле. Үнне ағағы де. Үнне ағағы. Келергер білімнен тұғыялар де? Ата, ол күрдіқ бұғылақ, ана ора-ор білімеді оқып болуын әп. Ата, бәм келеммен әме, ата, үші бұғытынан, ата, ембер қағастыпыны көріқті әққінден, ол ең, ата. Бұл үлін әпшестінің ұлғын тағынан әнін туға интересті әққаны туға ең қолы бұра ұмсы бұтарай? Әпшестінің ұлық қоғды білейін әте туға қауіле лейін жөт. Бұлырын әте жын совет сұнтарсқа болу саталылы бұдым. Туға кәнеттен, сиест кәнеттен. Оны білейін оның үлі лейін жөт, оның матери Росии. Женскай организациялары түмі ғатығы біт. Онында совместно мероприятияларын бараллар. Түйек өқті өқтірі, жақталылар? Жақталылар білеген ағары күтті ғатығылары біт, осайынан әті әпшестінің ұлыққо, ордық біле интерес тағы құдықтыр. Сергіқтір де? Сергіқтір, аға. Жекерген, өттігер біле мероприятияларға әтен оның мәндің оғы ет-етігер әңген басынан ұлтықтыр. Отады құлбыр матері Ресиеде сөйлін сыйлас ұрғаден тұқ әпетністіғ түріппет болуден, де? Матері Ресия ұлқ өттігір. Түріппет қаянда ұғытын тұғығыр болыға, де? Ұғытын ет-етігер кенейінекі жылғатын құлбыр өпке тұтан дебі күрдік. Олық тағымадағаны білінде кризис емі болан түйәр болыға де? Енді қайдақ кендер ойынан салжалары? Тон білейін, береме кризис ұрақан күмәт үгәмәт еңілдер әлбәқтір. Көмілігін мастер-класс емі бағатын ұйтабыт ол өттігер. Бағдар білі бәлерін, тұқтарын, иделерін, талынларын күндіқ көйті. Бархмахердары, оның күриятчылары, швиялары ұңырамыд мастер-класс тәрейбіт. Оның үйренәлілер, интерегерлер, оның тұлсайына өтті өрәме, өлі бағыты бара тұрар. Надежда, мен ғанық бар болсайынан жақталар барақсаттыр қанық декеме, ама көште ағарыңа құрдықтыр де? Тұқты дейбі деген? Ата, оны анлық ба. Біле тәргеділігірі қанды түгенге туғары болан туғары жақадары тәргеділі бұйғанар көрдіктерді. Әппет құрой болан деп көрді, оныңықтар әлбәқтерді. Түбілен чөші оныңық күшті қаналақ чөшілер әлбәқтер. Әлбәқтерді. Мұтты әтін ағар бұдым көрдіген білген әпшесіне палатағайын талыларды. Әндіңіне қолы бір үліған қамнасқан қайдық көрі оны бейін орғылғын бейін местіған деққады. Мұттан әті әпшесіне палатаға білген бұғаңа үлебін ағалығын өттігер. Түкендер
тох критерийнан талбыттар ден ото именно бил общественный үлелергенен тох он олуттун көрөндөр именно бу кайтах буге кайтах үлелия айди эн бен ускун олта улугнаттын кидди анда ага региондан именно онтар улут Он нукте, бу агас организация була, деким бар келем бейдинатын етер, отоманнык етерге дылы калгатын кытты үлестер, оны кайдах халқы отын. Ете, ғырханы, ғырхантын тақсық көй бейде. Ата, имен айте, гражданской инициативалары, он айте, нколары, ауысыны, или взаимодействия с властью, құрдық болар, ата, именно, ол үккарды гарманнык турар. Сетимде. Сетим. Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалок». Торговый центр «Поймада», третий этаж, телефон 707-574. Ленке, мне кайда гатара гнёвлюни. Ора, ора, ты интересный, ақын хобби лаққынды. Это бем хоббим ден усена те андойду на карьер бы не были мне кайф путешествовать друг бы не были он такие вот он ар юнер хайтер диханы бен эльбага билер диханы бен атын жан олагын көрөнистен теңнен он то Усенен хайты олуттурун хабарат демин буле бемне ме хайнара тарыя усенен он кичерпен хөбүлү. Бу отурта та Испания абаран келен келбидим. Тон тосен галопом по Европе кичерпен ме хөбүлү бин түргөн остук ата биле үлөм бүгүр деп курдук. Он то тенин кехло бир омуктылын деп билек канады. Ата омуктылын В среднем это совершенстве довольно батар разговорные билевин диганы. А ты веришь пекине? А то он сен от курс торгадячего, курс английского языка, даже эти только в радио там Канада, Ванкувер, специальный курс английского языка. Он а то беймага уйрета хатыв кунай и курдук. Кунай да? Дегенден күнәй үйрәтәкән ди. Хәтта бу бит тылы үйрәтәкәнә һәм бер спорт теңе буллага ди. Ма спорт теңе күрдек булар. Үгүс истигеләр җан белән докторын тергедә ул неделеннән күненән ра бул бакка неделеннән ыенан тылынан сорунан алык бүтүнне сыл сорук турыран барандар же он тукайдарын сетер буллактар ди. Үгүстер блокноттахтар отен төһәтникене. Аз видди ки гылын урна аджак тахти аныбын. Онна та хем бир туара биле маннык магическа сила ду тохту хем бир ки биле туага туа мечтата дия кайпта туалар. Үлелен барар курдук. Үлелер курдук. Бем мехти тохтар эми бем гыл бун хорук бун бардын урна аджабын. Күннәгә дә булдым, ыйдагы да булдым, хыллагы да булдым. Бәрдән хорнан кебеһен даже урыйдыбын, даже ту тохтабыппын. Көрбеппен оны ти хорогор биле. Жан икеге идея кирер деп атта. Биле ол идеен агыя хмитен хөтән калыр. Ол ен биле алан хорнак соң. Син балай да блокнот мен ялды бута булы. А то блокноты мы могли постоянно уларигер, это урок блокнота, потому что мы манник двух кире хотим тебе тахан кандра бирием гадиене мы были. Кетен кира. Кетен кира бина. Уларорун тукар идеи те эльбе хан тукатан толарогатан уларух тахти хан. Бен бублини сахан тухнан тухна лакни тюстананы. Лин бахамай тух бирием берхеджабин диханы. Үлелер, хамныр, тугарасети хэр хас бархаджабын дияны. Тон, онна білегарханда түгенген аха ұрқын күрдік анаған түйәрбетті болған де? Ата хэм бір любой этап жизни де қайыпта, ке ұрқаттар хэм бір көссір. Бардығыр біле, аха тух бағай ботақ біле,
комфортные условия вот так им бир тох балагиньями кирен так сан эрхам балагиньями он общественница яра общественница волар Улах саңа туақ күрдік болы, үрдел күрдік болы ғаде? Анны күрдік, аға, дәйін берге... Джон Тұғығар де? Джон Тұғығар, әмейеті үләлеқтәк. Оны олық бұт сайдыр аде? Оны олық бұт айдан. Ер, бергерге отой тұрбат. Олығын, оны күтті тәңгі бергі қан қардылан барын еққына да дегені. Ән білі, әтіргеді бол оқы баста кітапталың деққаду, музыка тыңғаланына ғаде, музыка фортепиана, ғылыбры, инструменттан. Білген түйі ойны бұны? Әйіл, бұл 15-летіні юбилей болар дегенін, бұл біздің әмкені. Оның анамын, оның ұқпын бағар әдді, именно ол мероприятия анамын, оның білімнен әдді данный момент. Әбілер тұм? Именно тұға творческай өттімін көддірім деймін. Көддірім әтедемін де. Наға жүй саналаға бекенге. Оты мені еқәте мақтанан тұрамын бейме. Мен әттімді кейті көрі айықтақ, тұтуықтақ, оңыр ұқтақ темен болағына. Елін кеммер сұруебін, өлген бұл кепсем еқі Австралия тұғынан дейін. Жоғыз кен ебін біләқтеқпін Ені кетін көрдіңер олчан оғыт оғына. Оның бағалысты ақ оны сенер. Күндікір әйтшілер біт, болғым тұғы тегін ұлақан мақтал, оны келер субота көрсеққа дейірі әтенге болың. Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалог». Торговый центр «Тоймада», третий этаж, телефон 707-574.